Skale, Bobovišća i sve tvoje valje. Da. Evo, dragi prijatelji, vidjeli smo ples Sloboja u izvedbi kompanije Vela Luka, svoj tradicionalni glavni 11. po redu nastup kad je obnovljena kompanija u Luci, ples od boja. Ove godine kompaniju su plesali Nikola Žuvela Doda, kapetan, Damir Gugić Pućo Alkir, barjatar, Joze Burmas Dragoman. Od 2003. ovo mu je 10. uzastopni nastup. Pozdrav i njemu. Jasni Milostić Serzent, Stepan Zlokić Buzdohanar, isto tako od 2003. 10. uzastopni nastup. Deni Vlašić Baja, Leo Bačić Olić, Ivan Šeljetić, Zoran Joković Grgo, Roko Oreb Gobica, Petar Oreb Fušte, Edi Šeparović Imbre, Mario Žuvela Grizu, Goran Šimunović Švar, Deni Vlašić Baja, Ante Cetinić Bata kao kapular, Pavao Borovina Njare kao mišničar, njemu je inače prvi put kao mišničar da nastupa, i inače Zoran Mirošević Keke kao serdar, a novi kompanjoli koje bi volio da posebno pozdravite velikim pljeskom ove godine su Teo Žuvela Grizuz, Igor Žuvela Gele, Anton Anić i Ivan Marić iz Kiže kao bubnjar. Prvi put i naučio bubnjeve, pogledajte kako je to taj nastup, ne samo on, nego ga ovaj nastup odradili svi. Još jedan veliki pljesak, dragi prijatelji, za sve naše i kompanjole, i mafrinu, i mlade plesače i plesačice. Voditelj kompanije je gospodin Jadranko Oreb Krtur.